Neli pen la non kilik chepatedun abang ke, lasi 26 ason pensi independence yang jatuh lo. Dak kesung abang ke nelitum lason helo, development isi non dobom sorkar sitame klem lapen kedamtang Congress sorkar sitame klemkledet ason non ningkan kepho do sitame non BJP ningkan pho do sitame hedi. Kachingthur abar sa abang ke kompik. Latum klem klem lo he. Tame lapu-an abang inglong atok anu abang ledet. Athe nelitum ke ha inglong ansi do. Lasi hala pu-an kedam kevang aphan siksak pik ah. Lahai ning pine kachethe kave, latum klemkle pen. Si labangso kengkam chior dam lo pen. Nang kevangji tarik nerkep, 26 tarik nerkep arni abang pine kilik abang. BJP sorkar abang ke neli non mate ning kethe abang ave si ajoine si pini ya, neli sitame la, neli sitame avedet pu sitame, kethek kere ave pu sitame, arjap pu nangkok ding manang la bai la, thang, pine arjap pu nangkok la, tu BJP sorkar abang aphan ning kethe ave ajoine si, neli sitame kengkam chior dam. Kilik lo sitame. Ante sir, parnisi, pas kilu along Doctor Tuliram Ronghang kaningje tekang alam ke lapu aphanlo, ke-ongdung Lumbajong arat mate la Karbi Anglong riso atum aphan sakuri piji pu alam, labangso alam an ahok la, ahok lapen ahokji nangji matha jongjo atin pu sir. Labang ke non mat puthekthe kedamtang apor sitame inut banghini aphan pi he. Sitame lake la-an ningje chedam-o athai. Athe, la, non la sorkar dodet pu sitame hedi. Atum abang ke la tangka pen ave pute longle. Alam ke tangka pipe pute longle. Sakuri alam. Ante sir, la kejutsi ang question lo. Parnisi, APHLC pen BJP angbong pine an lam thaman do social media along pine an viral lo. Mane, kilo, APHLC atum jetiya nomination jokdamlo, nomination file jokdamlo. Halaso ahut BJP a government atum nomination file pibom ahut, Angtong Engti Kathar APHLC spokesperson gari khangdun chek pusi kipu. Te laso aputhak pine BJP pen APHLC angbong atum pine against phetan dui ma sir nang kachini jun ateng. Labang ke police station ahin abang ke la kene lo he. Latum arlo alam ke non abang ke nelitum kachinine jalan kuma. Sitame latum angbong kopi tong abang alliance do tahai mane, mate abang ke athak paklang cholo ne. Sitame parnisi abang ke klangdak, klangdak lo he. La Angtong Engti sir aphan sitame la